Orute roche! Matiang'i twoma! Barenge banchire ng'a welcome Matiang'i ne etimu yaye. Barenge bagoteba ng'a one term. Barenge bagoteba ng'a one term. Kera igo, nkobarentera nde abageni, ritang'ani kabisa igo ngoteba ng'a mbuya mono ase ogocha ase obonge. Igo ntagete korenta abaminto na barabwo twakorete omoyega obo amo, omosike mosongo karainchwe ango, omosike mosongo karainchwe ango orakwanie abageni. Omosike Janet Komenda naye inchuo igaa bwango sana okwanie abageni boka alafu togende ase abageni abanene. Ekerenyo hoye! Abanto baminto b'ekerenyo mbuya more? Mbuya more gochia moina? Nimore nomogoko? Ng'oroki ngesaruti ya president yaito. Haleluya! Mbuya mono sana, asante. Inche onkoba omweng'e, Your Excellency, na wageni wetu wale wamekuja hapa, tulikuwa kwa uwanja huu 2022 mimi nilikuwa candidate ya ODM hapa, tukaambia watu wasichague serikali ya wakora, lakini sasa namba ilipozidi sisi, mumeona vile nchi imeenda. Mwanchire nkore kabisa tore amang'ana ayio? Omomura oito naisaine? Nkomoamora amagoro korwa igaa, korwa inse igaa iga. Abanto baminto ntwachete aa nomongwana oyo okorokwa Bwatebe. Momoroche? Tokabatebia togende Azimio, lakini egasinya. Bono twachire amo tokobatebia ng'a tiga togende enchera eyemo, tosapotie omonto oito, omomura oito okorokwa Fred Matiang'i korwa igaa iga mpaka igoro. Ntobanaine? Naende togochakera korwa eward ya Ekerenyo, omongwana okorokwa Ongaro Jeremiah. Mbarenga mwanchire kobwatisia Ongaro? Mbarenga mwanchire Ongaro? Mbarenga mwanchire omosike oito Matiang'i? Matiang'i akore gento kiake? Atuome! Abanto baito bekere enyomba ya more.